Iti Ilocanja nasaruk 1.2 thousand asako ti bagas, imbunong ti NFA Pangasinan iti Alaminos ken Bugalyon LGU. Kabayatan na 64 a pagadalan ijay Lawag City at daanan iti metal detectors. Mangipadamag ni Bridget Marcasi, Pangosfian. Naipasidong iti blue alert status ti probinsya ti La Union kasaruno ti agtultuloy a panagtudtudo gapu iti bagyo ken habagat. Nang ipatungpal meten ti PDRRMO iti pre-disaster risk assessment ken na-activate ti Provincial Incident Management Team nga ag-monitor iti sitwasyon ti La Union. Naka-standby meten dagiti rescue personnels ken rescue equipment para iti naparta ka deployment iti kanito a kasapulan. Naipatungpal iti clearing operation iti Pangasinan PDRRMO iti Pacific Floodgate iti Sitio Bingko, Barangay Talibo, Kalasyaw, Pangasinan. Tapno mawaknitan dagiti water lilies nakabara iti pag-ayusan ti danom. Panggap ti operasyon ang mapagtalinaed anayas ti panagayos ti danom ken maliklikan ti panagbara ang mabalin amang itunda iti panaglayos iti lugar ng runa ita ang mapaspasaran ti agtultuloy a panagtudtudo. 1,241 na sako ti bagas ti imbunong ti National Food Authority Pangasinan Branch Office tapno suportaran ti relief operations ti lokal a gobyerno ti Alaminos ken Bugalyon an apektaran ti bagyo ken habagat. Manipot iti Rosales 2 warehouse ti ahensya, 241 sako ti bagas ti nairwar para iti Alaminos LGU, bayat 1,000 na sako met iti Bugalyon LGU. Dagiti bagas ket aramaten dagiti dua nga LGU para iti food assistance kadagiti residente nga agkasapulan iti tulong. Kabayatan na, naipaiman kadagiti 64 a public and private schools iti elementarya ken sekundarya iti Lawag City, Ilocos Norte, dagiti metal detectors kas paset ti security ken preparedness initiative ti Lawag LGU kadagiti pagadalan iti masakupan da. Babaen kadagiti naiwara sa kagawaan na maliklikan na maisirreg kadagiti pagadalan tanya manaklase ti IGAM, ang makadangran kadagiti estudyante ken manursuro. Bridget Marcasi, Pangosfian, para iti Pagilian.